Jæja, besties, við erum að fara að hitta ykkur í kvöld. Oh my god, hvað er spennt? Það er Bestie Night. Keiluhöllinni klukkan 20:00. Já. Vá, hvað erum búin að gera skemmtilegt quiz og fleira. Og fleira og geggjar vinningar. Þannig að hlökkum til að sjá ykkur í kvöld. Ef þú ert ekki búin að bóka borð, go ahead, do it. Go ahead, vonum að segja eitthvað laust. Já. Það verður bara æði. Þú veist. Nei, vona að sér þetta fullbóka. Já, nei, komið samt bara. Nei, já. Ég geti bara staðið við barinn. Tjekka samt, af því það sumir eru að cancela kannski og svona, þannig að bara, og það er nokkur búin að senda okkur, það kostar ekkert inn. Nei, það er frítinn. Já, þetta er bara gaman, allir saman. Og getur komið og unnufullt af vinningum for zero money. Já, og bara geggjuð skemmtun. Já. Ég elska öll quiz. Ég er svo, ég hugsti hvers skipt sem gerir það, ég er svo afbrýðsum að fá ekki að svara þessum quizum. Af því að þú veist, ég hef aldrei farið í quiz með svona skemmtilega spurningum. Nei, ég veit það. Nei, þetta er svo skemmtilega spurningar. Við erum þó ég segi sjálf frá, við erum mjög frumlegar í að finna út eitthvað svona, eitthvað til þess að gera þetta girly pop bestie friendly, sko. Bara ef þið elskið að hlusta okkur og erum við sem áhuga máli við, þá munið bara elska þetta, sko. Og þetta er alltaf bara sigurverðnar, alltaf bara, þú veist, það standa sig alltaf allir geðt vel og þetta er alltaf bara svona sekundubrót á milli. Já. Hverju svara eitthvað, hverju vinna þetta, sko. En það er alltaf fyrstu 3 sætin sem fá vinning. En við fáum líka Keiluhöllin er svo næs við okkur, sko, við fáum að gefa áfengi líka alltaf kvöldið. Þannig að ef þið eru í góðri stemmingu, hver veit nema þið fá bara fullt að bara og svona. Já. Svo 2 fyrir 1 bara líka. Já, og bara alls konar gleði. Þannig að við megastuð. Já, ógeðslega spenntar að vera svona dress up for summer og sjá okkur í kvöld. Já. Er það ekki? Jú. En þetta er búin að vera góð vika og það er ennþá skemmtilega vika framundan hjá okkur. Mjög mikið skemmtilegt framundan, en byrsta til hamingju með 10 ára og ég ætla að segja brúðkaupsafmæli. Já, það er ekki brúðkaupsafmæli. Ég er ekki ennþá komið hring, you guys. Það var líka skrítið á það sem aldrei var eitt 10 ára brúðkaupsafmæli. Já, þá hefði ég alveg bara gift mig 10 ára. Ég er svítug. Nei, en já, ég átti 10 ára sambúðsafmæli, það er rétt, það var mega næs. Hæki, hvað gerðu þið? Jú, herðu, við áttum mest chillasta dag í öllum heimi sem var í raun og veru bara ótrúlega kærkomið og við vorum búin að ræða eitthvað svona, ég var bóka naut og ég var að gera þetta, og svo eitthvað bara svona leið tíminn, maður var bara, þú veist, ég voru að borða með ykkur stelpunum á föstudeginum og þannig að okkur langaði bara að gera eitthvað kósí og bara svona eiga dag sem að bara, ég veit ekki, bara svo ótrúlega oft núna eitthvað svona að drífa sig eitthvað, að gera eitthvað og Gunni þú veist, eiginlega allar helgar upp í sveit í bústanum og að vinna og eitthvað svona, þannig að við áttum bara svona laugardag sem bara geðveik slow morning, bara skiptumst á að sofa út, bara eitthvað fram með emblu og svo eitthvað svona, svo var draumurinn hennar að fara í strætó. Þannig að við vorum ekki, já, þú veist, og við nefndum einhvern veginn ekki rætta pössun og okkur langaði bara að hafa hana með og það var bara geggjað. Áttum geggjaðan dag. Fórum bara í strætó í Húsdýragarðinn og svo ymmið þegar við lentum í Húsdýragarðinn, sofnar hún. Við fórum bara, en þá áttu þessum smá stund, bara 2 saman með kaffibolla, setið út í sól. Það lúkkaði líka bara gegg kósí okkur og sendir eitthvað nokkur snöpp svona meðan ég og bara vákaði þér eitthvað. Það sá bara svona smá glowing yfir ykkur og svona relaxing. Já, þetta var þannig og bara, það er líka gett skrítið, ég man ekki hvernig ég fór síðast í strætó, sko, en að því við vorum mættur þarna, þú veist, þú er búin að taka strætó og labba þarna, þú ert einhvern veginn minna að drífa þig að því þú getur ekki bara farið til bíl og farið heim. Nei, það er allt fara að taka tíma. Hvernig er að taka strætó í dag? Það var bara ekkert mál, sko. Varst þú bara það með appið eða hvernig borgar maður strætó? Nei, Gunni náði í appið og hann kan bara keypti eitthvað svona með og þar. Já, bara og skanna bara inn eitthvað. Ég man þegar maður var alltaf takk strætó í mennskóla, þegar maður ekki kom bílpróf. Ég veit, og maður þurfti að kaupa. Já. Mér marstu að vera með app og maður gæti alltaf að sé hvar strætó hún var og hérna hlupið, skilur, ef hann var seitt. Já, þetta var alveg þannig. Það lítur að vera miklu með tæknilega í dag, skilur. En ég man eftir að maður þurfti að kaupa sér strætó með það. Já. Manstu eftir þeim? Já. Þurfti alltaf að fara bara niður og hlemm og kaupa með. Það var ekki svo mikið mál, sko. Nei, en svo eða 100 kalla núna í bara. Já, það kostaði eins og 100 kall krakkar þá voru við á lífi. Já, þetta var back in the days. En það var ógeðslega næs og ég áttum bara svo stund á meðan hún svaf ég er svo ógeðslega hrædd við fucking fugla. Var svo óþægilegt að vera í þessum húsdýragarði því það er bara fucking hanarnir. Hrædd við fugla? Ég veit ekki, með fugla bara ángriðs og ógeðslega creepy dæmi og hanarnir eru bara lausir og ég var bara, það var einn að elda mig í sverða.
ég var hrædd. Já, þú er náttúrulega hlærð eins og hanni, þannig að... Já, gríns. Þeir eru halda að sér bara one of them. Hann er bara, Franka, þú mætt. Nei, en það fórum við í húsargarðin og vorum það bara ótrúlega lokaði, lokast bara 6 eitthvað, 5 eitthvað. Já, þið voru, fóruð svona 2 eða eitthvað? Já, við vorum bara stutt, sko, en samt alveg næs og svo tókum við strætó tilbaka, löppum svo bara í búðina, kiptum að borða og skiptum svona munns og eitthvað og svo fórum við á hverfis veitingastæðin sem er bara það, því að við nefndum ekki elda en við bara hoppum bara hér inn. Voru ekki bara all 3? Jú, en blá með eitthvað. Já, þetta var bara mjög svona mikið, bara, gerum bara þetta núna, gerum bara þetta og bara, maður næri að hreyfa sig gett mikið, náðu gett mikið lappi sem var geðið næs, en samt að vera saman og bara kósi, þannig að þetta var frábært dagur, svo bara fórum við heim og sveðum emblu, borðum osta og horfðum á Challengers, myndina. Fyndi myndilega að horfa á sambandsamvalið. Já. Hún er svo toxic. Já, sérstök, ég vissi það ekki. Spesmynd. Já, en góð. Já, hún er góð nefnilega. Og ég var alltaf að giska, þetta er svona, Gunni, þetta er svona, er þetta að gera? Þetta er að fara að gerast. Þetta var svo mikið svona, þú veist, mynd sem ætti að fá okkur velun mynd, veistu hvað ég meina? 100%. Ekki bara svona típisk rom-com, Nei. eitthvað. Hún var svo toxic, hún var samt svo, og svona, sagði söguna svo öðru í sig, og ég var bara, ég gæti ekki hægt að horfa. Nei, þeir vilja bara stopna bíóbóðið, sko, spólubóðið til þess að ræða þetta, sko, því þetta var alveg svona einmitt. En já, þetta var bara ógeðslega næs kvöld. Að geðið kósí ammali. Já, varstu ekki að enda kvöldið á nærfötum frá Blöss, eða? Ég meina, ég hefði átt að gera það. Ég hugsaði að þau eru ekki með plana og ég veit að það er bara ykkar skilur á ég að panta Blöss nærföt og senda það heim til Birtu til að surpræsa þau bæði. Talandum, það er ekki langt sem við gerðum það. Ég var að gleyma því. Ekkert hverjum. Nei, ok. Nei. Við við vorum í partí daginn og hittum svona aðeins eldri en við konu. Já. Og hún hafði ekki pröfað mikið af þessum tækjum sem við vorum að tala um. Neip. Þannig að við bara púttuðum alla saman í eitt pott og pöntuðum bara miðjanótt. Já. Við keyptum okkur Reset Bulletið og High and Love olíuna. Gelið. Já. Snípgelið. Snípgelið, já. Og sendið það heim til hennar án þess að missi. Það er ógeðslega fyndið, þannig að ef þú ert í stemmingu þá er hægt að kaupa inn á Blöss en velja náttúrulega bara annan viðtakanda skiluru og þú getur gefið svona skemmtilega gjafir, þetta kemur þetta allt í ómerktum boxum þannig að þetta er ekki dæðilega fyndið. En náttúrulega notum netgíru líka þegar við varum að köpa það, þannig að það var mjög þægilegt. Mjög þægilegt. Þegar maður er svona smá kannski í glasi og kann ekki kortanúmerið sitt lengur. Hversu þægilegt að setja bara símanúmerið sitt, sko. Já, ekki næs. Ógeðslega næs, þannig að netgíru og Blöss er mjög gott í svona aðstæðum. Gott kombo, sko. Mjög gott kombo. Þetta er ekki, vaknar ekki með samvinskupið þegar þú gert þetta, þú ert að gera mannskinni greiða, sko. Já, bara hope she enjoys it. Já, bara let's go girlie. Já. En ógeðslega fyndið, en já, undirfötin er alltaf líka fórstar, þannig að það... Mikið skemmtileg undirfötu, það er svona enga sem er skemmtilegt kannski að surpræsa magasin í, svona kinky, eitthvað svona sexy blúnda, búningar. Þetta er nefnilega, Blöss er fórlega vinsælsta staði fyrir búninga. Já. Þú veist, fyrir Halloween, sko. Já, það er kannski fullgrótt fyrir Halloween. Er það svona? Sumt af þessu. Já. Bara eitthvað búningum með gata rassinum, kannski fær ekki þetta tínir í bæ. Nei, kannski ekki, algjörlega. En þú getur það alveg vilt, sko. Nei, kannski ekki vera, ég ætla ekki að mæla með því. Gerðu það sem þú vilt, en kannski þú og Magin bara með Halloween for your own, sko. En þú veist svona, vissilega, það er að kaupa líka svona hluti svona til að bæta upp Halloween-búningin, skilur. Einhverja blúndur, einhverja hanska, eitthvað svona þannig, grímur. En það sem er til núna allan fullt af mjög fallegum undirfötum og svona very sexy, sko. Já, ég sá fullt svona að það farið vel, sko. En kannski, hver veit nema ég panti bara til. Ég er alveg að fara út með þér, þannig. Já, hvað meina, þú veist, ég er ekkert að kíkja inn í ykkur herbyggi. Nei, ég sé að þú kemur bara með út. Já. Það er ekki að senda heim til mín. Ég kemur bara með það. Þannig að það er bara næst. Nei, en já, en þið getið með tversla með netgíru. En talandi þetta, þá Talandi um föt, já, og bara, þú veist, þú getur þá fengið lána undirfötu mín. True. Nei, en við erum að taka, geðskemmtileg spjall við hana Móniku frá Kjólaleigu. Og vildum bara, veist, að því við erum eins og kemur fram í þættinum, við erum ógeðslega ánægð með, þú veist,
einhvern veginn framföruna í þessum kúltúr. Okkur fannst þetta fyrst svo sniðugt og við erum búin að nýta okkur þetta helling. Já. Þannig að við urðum að fá að taka hann í spjall og bara hvaðan fær hann innspóið og ég er svo forvitin bara svo mikið. Já. Svo stolt af henni líka, bara svo flott. Algjörlega sammálaðir og einmitt ánægða að við sem komum á þennan stað í dag að þú veist, það er ekkert tabúið það að leigja sér kjól, ekki neitt og þetta er svo ógeðslega sniðugt og ég vona að flesti fara bara alfarið í það í alvörinu talað. Það er ekki eðlilega gott fyrir umhverfið sem gera þetta svona. Akkurat. Þannig að það er bara nákvæmlega sem við viljum. Þannig að við ætlum bara að bjóða Móniku frá Kjólali velkomna. Enjoy! Herra, við erum komið gest. Komið, sérstaklega gest. Já. Velkomin. Já. Velkomin. Þetta er hún Mónika Björk. Já, bara takk fyrir að hafa mig. Já, bara takk fyrir að koma. Herra, við kynntumst þér svona almennilega á þessu ári, eða svona smá. Já. En síðastlega ár höfum við eiginlega séð vikulega. Já. Já, við erum alltaf á sunnudum. Já. Alltaf að hitta. Þú ert að vinna þess líka í tennishöllinni, eða ekki? Já, ég er bæði að þjálfa og bara að vinna í afgjörslinni. Ertu að þjálfa? Já, ég er að þjálfa. Hvað ertu að þjálfa? Bara tennis. Já, reynda líka smá padel. Það? Já, stundum bara svona vinkonur og svona. Hvernig spilað þú padel? Já. Hvernig? Bara vel, sko. Þú veist, margir spilað þarna eitthvað 4, eitthvað... Já, talið eins og talið tennis. Já, við teljum eins og, ég tel allan eins og ég er að spila tennis. Þannig að 15-0. Já. Það er bara svona flókið, ég veit ekki. Það er ógeðslega flókið. Það er ógeðslega flókið. Já, það er alveg flókið. Já. Við erum alltaf bara í Amerikanu. Skiptast og svona, Já. Það er svolítið herglandi. Verða. En þegar ég tek vinkunum mína, þá er ég bara, við gerum bara 1-0, 2-0. Já. Hættara. Við spilum Amerikanu, en við erum alltaf bara með upp í 16. Já, vá. 16 samtals. Já, svona 8-8 eða eitthvað þannig. Já, ég skil. Þannig að það er alveg næs, sko. Já, þið er líka mjög duglegar. Takk. Alltaf að spila, geðveikt. Það er svo gaman. Þetta er ógeðslega skemmtilega. Það er mjög gaman. Þetta er ekki það erfitt til að komast inn í. Nei, einmitt. Tennis er meira erfitt. Já, líka ógeðslega mikið hlaup og það er ekki stór völlur. Jú, það er mjög mikið hlaup. Við þurfum að koma til í tennis. Já. Nákvæmlega að læra tennis. Já. Það var ógeðslega gaman. Já, það er ógeðslega mjög gaman. Og varstu að æfa tennis þá eitthvað þú veist yngri eða? Já, ég spila alltaf við var lítil. Ég spila alltaf í Króatíu við var lítil. Það? Já, og ég æfði alveg mörg ár og núna er ég bara að spila til gamans, til kærast þannig og svona, búin að taka hann í engakennslu. Þannig við spilum alltaf saman. Er það one-on-one eða er með svona á móti öðrum tveim? Já, one-on-one eða bara ég og hann á móti einhverjum, bara taka vinkonu og kærasta hans, eða hennar. Þannig að það er óslega gaman. Já. Ekki oft sem maður getur spilað eitthvað sem eru 2. Nei. Það er gaman að læra tennis. Já, að geta við farið 2 saman og eitthvað. Já. Það er næs. En hver ert þú? Hvaðan kemurðu? Ég? Fyrir þá sem eru bara eitthvað, Já, sko, ég heiti Mónika Björk og ég er fædd, ég er alveg upp á Íslandi, en mamma og pappi eru bæði frá Makedóníu, sem er bara við hliðina á Grikkland. Og það er rosa næs alltaf að geta farið í sólina þegar ég vil. Já, geðveikt. Já, fjölskyldi þar. En já, ég er bara stofnaði Kjólali. Já, þannig að þið voru í New York, fengið nokkur kjóla. Geðveikt koncept bara, þetta er svo sniðugt. Já. Það meikar svo mikið sens. Já. Við gátum ekki hægt að dásum að þú vorum úti, vorum bara, þetta er svo sniðugt. Bara því að þú veist, það er eins og sérstaklega, við fórum í þessa ferð og vorum með kjólafræðar og maður tekur bara, þú veist, vorum að gera okkur til og maður tekur óslega flotta myndir eins og maður gerir, þú veist, eða margar vinkonur gera, þú veist, saman í hverju maður er, en þú veist, þá er maður svo oft eitthvað svona, nei, veist, ég nota ekki þannig kjól aftur og þegar ég var að taka myndi á honum, einmitt, líka svona árshátíðar og eitthvað, viltu ekki vera að fara í sama kjól í, alla viðburðina? Nei, og þú veist, sem er alveg pínu galið og ef þú ferði í sama kjól bara fokkin vel gert, en maður svona einhvern veginn er alltaf að láta það stoppa sig og þá er svo geggjað bara svona, ég keypti mér ekki kjól á 50 skall. Já, einmitt, líka þetta er svo dýrt sem kjólar og síðan sendingakostnaður er bara 10 skall að mista kosti. Þannig einu sinni og getur selt hann á þú veist 50% minna. Já, einmitt. Ef þú nærð að selja hann. Já, akkurat. Þannig að það er óslega, ég sá bara fyrst ég fór til London og þau eru Selfridges. Þau eru með svona Selfridges rental. Já, og þau eru að leigja út bara sólgleru, töskur,
bara þeir eru með allt. Já, og þá sá ég bara, vá, akkur ekki eitthvað svona á Íslandi. Þetta bara, það væri bara geðveikt, til líka með skíðaföt og svona, bara svona design skíðaföt. Já, ég var líka að hugsa, bara vá, hvað það næs, fara í skíðaferð, getur bara leitt þér aftur ekki að kaupa allar þessar græjur og svona. Og þú veist, moonboots og bara svona, þú veist, galla og eitthvað. Og það er ekkert eðlilega sniðugt. Já, það er bara business idea fyrir eitthvað. Skíðaföt. Skíðalega.is. Já, einmitt. Nei, en síðan var ég bara svona, já, þú veist, okkur ekki neitt svona á Íslandi og ég gerði þá svona smá research og ég sá þarna Spjara. Já. Það var komið. Einmitt. Og það var bara geggjað. En mér leiði samt þess að vantaði svona meira fyrir yngri stelpur. Eða bara svona meira úrval. Þannig að þá byrjaði ég bara að kjólalið. Já, vel gert. Já. Fyrst ætli ég að koma með bara eitthvað designerföt og svona ég var bara að spara og ég ætla að kaupa fyrir 1 milljón bara eitthvað ógeðslega dýra kjóla. Já, einmitt. En síðan var ég bara að byrja, keypti bara eitthvað skimmiskjóla. Já. Bara til að byrja með. Og já, núna bara yfir 100 kjóla næstu. Vá, geðveikt. Já. Hvenær byrjaði þetta? Það var 1. febrúar 2023. Ok. Þannig svona 1,5 ár síðan. Já, geðveikt. Og hvernig, áður við fyrir kannski meira svona í kjólu, þá bara líka forritum bara með þig. Já. Og þú sér, bæði mamma og pappi eru frá Makedóníu. Já. Og þú aldrei upp hér. Hvenær fluttir þið? Sko mamma og pappi kom bara hér í bara meistarnámi. Já, næs. Fyrir 25 ár síðan, eitthvað svoleiðis. Og þau bara fór aldrei. Já. Þannig mjög næs. Já, geggjað. En já. Þannig þú er alltaf bara búin alltaf í Íslandi? Já, bara alltaf búin í Íslandi og já, bara geggjað. Já. Hvaða grunnskóla varst í? Ég fór í Valhúsaskóla á Nesinu. Ok, næs. Seltjarnarnes. Og ég er búin að vera þar bara allt mitt líf. Já. Mjög næs. Já. Hvaða menntaskóla fórst í? Ég fór í Kvennó. Ok, geggjað. Ég ætlaði í MS. Komst ekki inn. Nei. Það komst í Kvennó? Já. Er það ekki erfið? Jú, ég myndi að halda það. Sett ekki MS í fyrsta, Kvennó í öðru. Komst ekki inn í MS, ég var bara ógeðslega leið. Ég var bara, það er góður engan og allt, sko. Ég var bara, hvað? Rude. Já, ég var bara, that's rude. Þannig ég er ekki, ok. Það meikar engan, MS er bara svona, nei. Ég held að Kvennó er erfiðari. Ég held það líka. Já. Kannski ræði. Kannski var eitthvað hverfist. Já, ég held það. Ég veit ekki. Ég er ekki, ok, alltaf. Ég byrja bara í Kvennó og sem bara sækja aftur og það er bara, nei. Aftur. Já, gerður þú það aftur? Já, ég gerði það og það er bara, nei, bara því miður, ekki eitt. Og ég bara, ok, it's not meant to be. Nei, greinlega ekki. Nei, en Kvennó var bara æði. Já, það ekki. Ertu ennþá í Kvennó? Nei, ég er búin. Ég fætt 2004 í 20. Hvað ertu út? Já, en ég kláraði bara stúdent senast ári. Já, vel gert. Bara búa með það, bara strax. Þannig að það er réttin tíma, ekki 3 ár? Jú, 3 ár. Ég byrjaði með kjólu bara meðan ég var í Kvennó. Það? Já. Sniðug. Það var bara, þegar matur, ég myndi bara bruna heim, þrífa allir kjóluna og sem bara aftur í tíma. Ætjuleg. Það er ógst að líka bara skemmtileg, þú veist, svona fyrirtæki til að eiga. Ég myndi mér að segja skemmtileg. Bara velja flotta kjóla og vera bara svona partur af svona special occasions hjá fólki. Já. Velja fermingakjólin. Já, einmitt. Þetta er geggja. Ég var einmitt að fórum til Miami senasta mánuði, ég og kærist minn. Og ég myndi ekki að búðir að skoða kjóla og þetta bara $1,500 bara allir kjólandir. Þetta var brjálað. Svo ég myndi aldrei kaupa þetta. Og ég keypti hérna 2 til að hafa. Og það var bara klikkaðis, fólk myndi aldrei kaupa sér svona kjól. Nei. Kannski ekki hér, ég myndi ekki halda og getur ekki verið í kjólum. Kannski ekki til markkópu líka. Nei. Líka bara, það sem er sól og svona, þá kannski hægt að vera í kjólum, en ekki á Íslandi veint. Nei, meira svona tilefnisdæmi. Já, ég myndi segja það miklu meira. En við erum samt orðið þjóðum með svo frekar mikið að tilefnum. Eins og svona ástættir, það er bara í öllum fyrirtækjum, öllum menntaskólum, þú veist. Það er þannig frá janúar til svona apríl, það er bara ástættir tímabil. Það er bara brjálað. Fyrirtæki, skólar, bara allt. Og síðan kemur svona útskriftar tímabili og það er líka bara núna er 3. vikan svona að bara brjála. Já, ég trúi því. Sem er bara gott og já, bara geggja að stelpa geta leikt sér en ekki, þú veist, bara spara pening. Algjörlega. Þetta er líka bara
fyrir eitt og svo kannski kaupir maður þessi kjól líka og segjum ég kaupir mér geðdýran kjól Já. og svo fá vinkonum mann til láni skilurðu, og allar að fá kjólinn láni en þú ert ekki græða neitt Nei, einmitt þannig að þú bara basically með þitt safn og græði eitthvað á því að lána fólki Já, einmitt það var sko, við byrjum hérna á seinasta ári ég gerði það þannig að myndi vera hægt að leigja bara í gegnum okkur að því ég sá svo marga sem voru með kjóla þá hugsaði ég bara, ok, ekki bara byrja með að stelpu geta bara leitt út kjólana sína bara í gegnum kjóli sniðugt þannig ég byrjaði með það og það gekk bara vel en það er alveg mjög mikil vinna ég held, við vorum að taka ég held að það var 20% fyrir að leigu og ógeðslega mikil vinna á móti mjög mikil vinna og svona, þannig að við svona hættum því en núna er komið heimasíðu þannig að við langar að búa til eitthvað svona á heimasíðu kannski getið leikt bara í gegnum síðuna þú sjálfur bara auðlistir eitthvað og þá, ég veit ekki þetta er allt bara þannig það að selja, geti ég selt kjólmyndi þín? Já, það er hægt það er margt snöð það eru margar sem stelpur sem senda bara ég er með þannig kjól sem ég nota bara einu sinni bara ertu til ég að kaupa hann við ekkert eðlilega marga þannig já, líka já, við erum bara frábært bara please sérstaklega tilbúið við erum alltaf með ykkur svona gigg og við erum bara eins og við erum bara það er rosalega lítið úrval oft hérna á Íslandi af svona bleikum glimmer kjólum þannig að við þurftum að panta það bara svona allstaðar af svo liveshow-kjólun okkur fyrra þeir voru sko bara gorgeous en hvenær erum að fara það aftur kannski svona ammæli eitthvað tíma en brúðkaup bara þetta er miklu meira en ammæli já, þetta er svona extreme en þú veist, þetta er, ég veit ekki af hverju ég er með báða í fataskápnum mínum áksla næs ég fór úr heima á þér og það er bara, hann tekur þeir taka helmingin af skápnum ég er bara alltaf fucking greenast þú veist ekki skápuploss nei, sem er svo lítið skápuploss en herri, við þurfum bara að tala um þetta en áður lengra haldið, við erum með smá pakka fyrir þig Nú? Já, þannig að kíktu póka þú ert alltaf búin að vera að lána okkur kjóla þannig að við þurfum að gefa okkur tilbaka þetta er K18 oh my god Damage Repair Set sko, það er detox shampooið, það er maskin sem alltaf geitin og svo svo mikið að kaupa svona daginn ég með laga svo mikið að kaupa það já, ég verða að prófa það ég sá ykkur að tala um þetta já, nei, þetta er í alvörunni best sko já þetta er þetta er svona fyrir meikið einu megin og svona Powerpuff hinn megin þannig að þú getur bæðið, þetta er basically svampur einu megin og Powerpuff hinn megin og þú getur fært skiluru teguna þannig að þú getur haldið þú veist hérna ertu að gera svampin með appelsínugula svo færir teguna yfir og þarf með Powerpuff þetta er geðveikt very clever og já, þetta er uppáhaldagar hefur þið heyrt um þetta? Nei, ég hef ekki heyrt um þetta þetta er geitin já, þetta er svona bara þú ert búin að gera allt make-upið, sprayar þessu yfir, býður nokkuð sekundur, smudgast ekki. Bara ekkert. Ég þarf þetta sko. Ég fór í litunum daginn. Já. Ég aldrei. Já, ég fór í lit, þá var ég að testa þetta líka ekstra. Ég bara setti fullt af þessu og það var bara, hún passaði þessu vissulega. En það sem fer alltaf, bara allt kontúrun. Já, bara alveg farið allt sko. Það var bara slegin. Þetta er smá svona tilfinning eins og sér búin að spraya hárlakki á þig en ekki láta þig bregða, það verður bara svona ok þetta er gert fyrir andlit þú veist, it's safe ég ætla að prófa það morgun ég er með hana mátina alltaf þriðutum þannig þá er ég bara sett þetta á alla gæluna sem er að máta það fyrir ekki í kjólana það fer ekki í kjólana það er ekki smart ég sá líka eitthvað að setja svona hárspray virka það? Ég nota þetta líka í það sett það bara í bólinn þetta er náttúrulega gert fyrir húð hárspray er það ekki þannig að það er miklu sniður að spraya þessar kjóla heldur en ok, ég er svo spennt að prófa það alltaf morgun smá svona tepóspakki frá K18 og Beauty Clubnum geðvegt, ég er svo spennt að prófa þetta geggjað, leitur þú að vita hvort þú fílar þetta svo ekki? Já, ég er með það er morgun frá 2 til 7 Sérst alltaf þriðjutum? Alltaf þriðjutum, já alltaf opið til að máta og þá er með það að geta sett svona spray sko, en ég er ekki bara búin á því eftir daginn hann er geðveikt Nei, líka bara fyrir sumarlandsferðina sumarlandsferðina, ég var bara hvað sumarlandsferð en hérna, þegar maður er, þú veist, eins og í New York og þannig, þá voru við bara, þú veist, gátum við basically bara að reapplæja kvöldið þar sem vorum með daginn Ég er ekki með pæli fyrir núna smart make-upið var alltaf flawless og ég var aldrei að svitna þó 27 gráður Ég var hvað heitt hjá okkur Já, það var ógeðslega Ekki í New York, það er ekkert
Nei, það er ennþá. Nei, það er ekki vindur. það var Nei, alltaf smá vindur. Já, Mér leiði svo að það væri samt bara 25 gráður eða eitthvað. Já. En það var alveg 27, 28. En það er engin góla. Nei, það er bara ruslavindur. Já. Ruslavindur. Oh my. En hérna, en geggjað, þannig að þú byrjaðir, hvað var fyrsti kjólinn sem þú byrjaði með? Var það bara Skims, Já. já. Hvaða? Það var Skims longsleeve og sen keypti ég eitt sem bara, hann kom bara einu sinni til sölu. Svona off the shoulder. Já, ok. Svona geðvig, bara sama efni en það ribbed og langirma, bara svona off the bara geðvigur. Geðvikt. Hann var bara, veit ég hvað svo oft hann leiðist út. Þannig ég fann það bara strax, bara ég gerði bara 2 þannig. Já. Og það var svona 1 mánuð bara skimskjólar. Það var bara, ég fyrst bara svona að prófa að sjá hvernig þetta væri. En það er líka ekki að vera fólk sem kannski veit ég hvort þið fíla skimskjólana og bara geta leikt hann að prófa hann. Já, þá eru einmitt margar sem prófa hann og bara, já, ég ætla að kaupa mér hann, bara geggja þér. Já. Þannig að það er einmitt líka næst að geta fara og máta fyrst. Það er ekki hægt á Íslandi. Nei, einmitt. Góða punktur. En líka bara, þú veist, eins og við eigum alveg helviti mikið af skimskjólum og hérna, þú veist, og það er alveg sumir, þú veist, eins og hvítu, skilur, ég veit ég, ertu með eitthvað hvíta? Sko, ég var með nokkra hvíta kjóla og það er svona, það er erfitt. Já. Það er alltaf einhver blettur. Allan við byrjum enna off the shoulder, ég keypti þannig hvítan og það var bara, strax þetta fyrstu leiðina, það festist bara allt þetta, þannig efni. Svo erfitt. Mér fannst líka bara svona, þú veist, eins og hvíti sem ég bara, svona, ég elska alltaf en ég samt ekki að fara í hann, ég hefði viljað geta leikt hann bara. Já. Það er líka svo gegnsær. Já, hvít mjög gegnsær. Það er bara, það sést allt í gegn. En ok, þannig að þú byrjar bara með Skims og hvað var svo næsti kjóll sem þú fórst? Sko, Skims og síðan sko hérna Harper Lou, With Harper Lou. Já. Hvar dastu inn á það? Sko, ég byrjaði að horfa bara hvað var í gangi út í heiminum og þá sá ég bara Ástralía. Þau var bara allstar með svona leigur og með þau bara vera bara með geðveik svona fatamerki. Bara allt sem eru með að nóti er geðveikt og allir kjólarnir eru svo uník, þú veist, maður finnir ekki svona kjóla neins þar annars þar held ég. Þannig ég fann hann With Harper Lou og síðan var hann Arsina Ori, þau líka með geggja kjóla, þetta er alltaf frá Ástralíu og síðan Effie Katz, ég veit ekki þekki það. Nei. Það er hann að vera með svona bleikan svona, það er svona mjög svona elegant. Já, er smá svona skrítefni. Jú, hann er svona meira svona þykkur. Já, sem er með svona bakli, svona bara mjög svona simpul kjólar, en þau er bara mjög vinsælir fyrir svona árshátíð, brúðkaup, bara allt, líka útskriftir, bara öll tilefni. Og já, það er bara geggja. Já, þannig að þú leitar mikið bara í svona innblástur eins og frá Ástralíu, eða þess hvað gerst þar. Já, hvað gerst þar og það er bara... Ástralía er alltaf verið bara svona on top í öllu svona tísktengdu. Já, það er það. Já, það er það. Alltaf. 100%. Öll uppáhald svona síðanar, það er bara, does not ship to Iceland. Já, það er bara Ástralíu. Já, það er alltaf í Ástralíu. Já. Það er svo heppin. Já. Mér langar svo mikið að fara vestlanga. En þú veist, langar því sem þangað? Ég myndi ekki nenni að fljúa ánga. Já, neist þú svo bara kóngulær. Já, það er eina. Hákallar. Það er svakalegt. Já. Marglitur. Það er alveg gæti stoppið með þess að heimsækja aldrei þessa heimsálfu. Já, kengúrur sem sparki. Já, bóksa þig. Nei, ég sé svona fólk sem er að kveiki í bílnum sinum og það kemur bara slanga eitthvað út úr. Veistu það? Ég fæ bara marstri. Já, ángríns. Það er bara upp í klostinu og bara... Já. Ég þurfti að vera svona 10. hæð í hreinasta hóteli Ástralíu, svo langt frá strönd. Ég þurfti bara að poppa kvíðalega allir tíman. Já, bara svo væri ekki... Bara það er bara típist að maður færður Ástralíu og það var einmitt dagurinn sem hákalla myndi byrja að labba. Einmitt. Já. Það er líka svo lengi að fljúa á það og bara búið að, þú veist... Já, hvað er þróast á meðan? Já, bara ekkert eðlilega mikið. Þetta er klika. Hanna, já. Hvað er í gangi þarna? Þú vorum til að ræða daginn, þú veist, þetta er bara allt annað, þú veist, líf, þeir eru með annað ár. Já, þú veist. Já, þeir eru með sumar í vetur og sumar. Mér finnst það klika. Mér líður þetta sé ekki til. Já. Þetta er bara eitthvað mitt. Mér líður þetta sé eitthvað rugl, sko. Já, ég er myndið að followa fulla stelpur sem búa hann úti. Svona influencer. Já. En það eru ekkert að sína þetta. Nei, það sína aldrei. Nei, aldrei. Það lukkar bara eins og búið í Breitlandi eða eitthvað. Já. Og ekki vatna sér valla ströndilega, bonda í pizza. Nei, aldrei. Eins og kannski Tammy Hembro er svona duglega sína ströndina. Já, kannski, já. En maður samt ekki, ég fattar ekki að hún sé bara Ástralíu. Nei.
Það bara því þeir vita að það er ekkert að vera á ströndinni, það ekki bara það? Pottþétt. Já. Og ekki úti bara. Það er bara að vera fucking inni, Það bara alltaf í gymminu. Já. Það er einu sem ég geti gert það. Það er bara jetina ykkur í. Já. Bara fuggli eða alls svona vídeo, þetta er bara ræðilegt. En þannig að Harper Lou frá Ástralíu? Já, frá Ástralíu. Fannst það mitt bara var líka geðt, bara vinsælt hérna í Íslandi eftir að þið komið með það, Já, núna komið fullt svona dupes. Já, fullt þannig en já, það er bara fínt að geta líka sendingakostnaði frá Ástralíu er mjög hár. Já. Þetta er alveg, þú borgar örugglega 12.000 allt saman held ég. Þannig að fínt að bara leiga þetta. Leigan er ódýrar heldur en bara tollurinn. En þetta er líka, sérstaklega þessi kjólar, þeir eru ógeðslega uník og eitthvað svona, maður bara svona, já, þú veist, ef ég myndi kaupa mig svona kjól, taka myndi, þá væri ég svona, það væri svo langt þá til ég myndi fara hann aftur. Já, einmitt. Þú veist, bara 100%. Svo leiðilegt líka að kaupa sér kjólu sem situr hann bara inn í fatskapin. Getur ekki notað hann. Það er ekki að leifa öllum að njóta hans. Já. En ertu þá að kaupa í mörgum stærðum, eða þú veist? Já, sko við byrjum aðalega með stærð extra small. Það var bara mest svona eftirsótt sem var líka að hugsa því þegar ég byrjaði bara fyrst með skimskjóluna. Ég er ekki, ég kaup bara small, ég er small, þannig að ef engin leigir þá er ég bara með eitthvað. Já, er bara safe, já. En núna þá erum við komið með fullt af kjólum í medium og núna er byrjað að taka bara fullt af kjólum í large og næst er það extra large. Þannig að bara stækka svona hægt og rólega. Já, bara hægt og rólega og bara sjá líka hvað kjólar er svona vinsælir. Já. Ég líka, mér stókst að næst sem að stelpur stenda bara á okkur, bara hvaða kjóla vilja fá. Þú veist, langgerma, vilja fá stutt, þú veist, stuttakjóla, síða, bara, að því ég stundum veit ekki alveg hvað stelpur vilja. Nei, eðlilega. Question box, bara svona, hvað vil ég sjá? Já, ég seti mitt oft inn á story, bara svona poll, bara, ok, við erum að kaupa þennan kjól, hvaða stærði vil ég fá í hann? Já. Og þá bara geta stelpur bara... Það er svo gaman að þú gerir það, ég er svona, Já, það er svo gaman. Eða svona yes, no, bara hvað finnst ykkur, bara... Já. Og ég kaupa hann ekki og sendur bæði bara alveg bara no, bara... Það var alltaf eitthvað yes. Já, alltaf eitthvað yes. En það er gott samt að vera með svona miðl sem að getur pínu svona farið fram og tilbaka, skilur. Já. Þú ert einmitt, þetta er orðið það mikið batteri að þú ert hægt að kaupa bara svona núna það sem þú ert kannski endilega að fara að fíla og eitthvað þannig. Nú er það fyrir alla hina, skilur. Já, algjörlega. Þannig að einmitt það er svo gott að geta nota Instagram í þetta, því annars væri maður bara eitthvað Akkur enginn fyrir þennan kjól. Já, og þú veist, það veit maður það ekki. Eðlilega. Skoðar aldrei Pinterest líka? Jú, fullt. Er alltaf, bara 24/7. Skoða bara svo link, bara, where's the stress? Já, bara alltaf eitthvað eitt búin að kommenta eitthvað, já, þarna. Já. Og sem sold out, ég bara, alltaf, já. En ég er bara með núna notifications, bara e-mail, bara fyrir allt. Já, þetta er vinnaðum. Já, kaupa kjóla. Það er ógeðslega næs. Já. En þú veist, hvernig er konseptið? Bara ef ykkur að hlusta bara með kjólu sem bara veit ekkert hvernig það virkar. Já, sko núna erum við búin að gera þetta meira auðvelt, þannig erum við komið heimasíðu og þá bara getur við skoða bara alla kjóluna inn á heimasíðunni, þú velur bara þína stærð og síðan velur bara daginn sem þú ætlar að nota kjólinn og daginn sem þú skila kjólnum. Og bara borga bara með Apple Pay, bara mjög auðvelt og síðan færi bara SMS bara daginn fyrir. Já, sniðt. Daginn fyrir eða samdægurs, bara kjólinn tilbúin til að sækja hvað þú getur sótt hann og klukkan hvað. Já, og svona allar upplýsingarnar, bara mjög auðvelt. Já. Og við sjáum að þrífa það kjólna, þeir fara allir í hreinsun. Já. Þannig að það er bara ekkert stress. Geðveikt. Já. Bara sækja og nota og skila. Já. En hvað þú skila seint? Það er sko, við erum með skilmála. Þannig að það kemur allt fram, svona sein skil. Við erum alltaf mjög svona næst, þú veist, bara, þú hefur til lokdags. Já. Eða ef einhver sendir á okkur bara, hæ, þú veist, bara, ég bara kemst ekki fyrir klukkan þetta. Já. Ekki að ég skila setna, ég bara, fyrir lokdags, bara ekkert mál. Annars ef þú vilt skila, þú veist, á morgun eitthvað, þá bara borgaru aðeins auka. Aukalega, já, akkurat. Er þetta með alltaf svona, segjum til lega kjól í viku? Já. Skila honum á mánuði eða eitthvað? Er þetta með bara svona 3 daga eða eitthvað sem ég gefi ykkur til að þrífa kjólinn sem er ekki hægt að bóka hann? Já, við erum með 2 daga. Já, 2 daga. Já, það tekur vanlega 2 daga. En stundum er að bóka næsta dag.
og þá bara Lætur þá fólk vita bara verður að skila þarna eða? Já, það er svona með fyrirvara bara, þú verður að skila fyrir 12 bara nú veist af því og stundum ef að stelpur vanlega bara ekkert mál en sem ef það komast ekki þá bara, þú veist, þá bjóðu upp að við getum bara komið að sótt kjólinn líka þannig að það er líka hægt þannig að það er ekkert stress Það er mjög svona að fara að pæla í þú veist, að þið einmitt þú veist, að ná að hreinsa inn á milli er náttúrulega brókslega mikilvægt segjum að kjólinu er ónýtur og það er búið bókan daginn eftir eitthvað ég meina það kemur fyrir og við hefum haft einu sinni kjól þú veist, hann bara komið tilbaka rifinn þú veist, það er leiðilegt en við segjum alltaf það getur allt komið fyrir og þá bara gerist það mannlegt bara einhvern veginn við erum ekkert eitthvað þú veist, það er bara kemur fyrir En hvað gerist ef að ég myndi bara fá kjól eða ég myndi leigja kjól, ég myndi bara rífa hann í tvent eða bara dóttir mín myndi taka skær og klippa hann sko vanlega, við fikk kjóla bara í alls konar ástand og hérna í ástandi og við fyrir bara með hann á saumastofu ok, getur látið laga hann lögumann, hann að Hassan á Hverfisgötunni, hann er alveg snilling hann bara saumar allt og sem fyrir með í hreinsun og vanlega er hægt að laga allt en þegar það er ekki hægt þá fyrir bara eftir skilmálunum hjá okkur og stelpur borga vanlega þá bara fullt verð fyrir kjólinn og getur það bara átt kjólinn vanlega, þú veist, vanlega náum við að laga hann alveg þannig að getur alveg nota hann aftur bara við getum ekki leikt hann út aftur, ef það er bara pínlítið þá bara við getum það ekki fólk er að borga, þú veist pening fyrir það þú ert ekki að fá kjóla með gati og eðlilega og það er bara svona það þarf að vera náttúrulega einhverju reglur og skilbólar til þess að fylgja því annars myndi það bara fara í eitthvað það þarf að fara vel með þetta það þarf að gera það og líka þú veist, maður veit að líka bara sjálfur eins og Sunna var að segja bara þú veist, þegar maður kaupir sér eitthvað flottan kjól og svo maður að lána öllum vinkonum sínum þeir duga helst lengi sko þú veist, sama þótt maður, ég veit ekki þú veist, ég vil fara með þá með fyrir djammið og svona, þú veist þetta er allt sko við erum alltaf með mjög síða kjóla hann er alltaf svona svarti niður eðlilega en þá bara í hreinsun og það næst allt úr það næst allt úr við erum með mjög góða konu sem þrífur allt þannig að hún er allt út bara það bara blóð og allt sko hún bara oh god shit, fólk að skilja kjóla með blóði er þetta ekki bara eitthvað is this a criminal case? bara murder scene þetta bara nei, kannski hælsar eitthvað svona þetta er bara allt í þetta er bara eftir helgina þá tekur bara svona opna pókana að skoða allt og gaman það er svona ég sé hvað þú varst að gera svona veit eitthvað á djammi og svona þá svart niðri og bara svona en það er venjulegt en líka bara að lappa götu New York þau eru ekki eðla svartir niðri það er skítuða götur og en það er einmitt, þú komst inn á og eins og við gerum, við gátum leikt fyrir ferð, ég held að það sé líka svo mikið game changer af því að núna erum við einmitt, þú veist, hérna á leiðin til Króatíu er frá til Króatíu? og það spenntar og þú veist maður er bara, oh my god, heyrðu við erum alveg 10 dagar og það er 10 kjóla þú veist, maður er svo galinn í hausnum skilur ekki segja sem að kaupa okkur 10 kjóla en þú veist, maður er svona, maður er langar að við erum að geta svona skemmtilega átfið nokkra statement og þá er svo gaman, þú veist, þá er einmitt þetta þú veist, ok, ætla að kaupa mér 10 kjóla segjum við kosti bara 10 skall, það er samtalið 100 skall það er mikill peningur en svo sniðt ekki þetta einmitt lykta og er þá bjóðið þið upp á einmitt svona ég myndi ekki setja sér langtímalega en þetta er alltaf lengra en eitt kvöld við bjóðum upp á því, sérstaklega núna í sumar þá eru svona minni viðburðir og þá er einmitt fullkomið bara leigan í eina viku þannig að það er margir sem gera það og við erum að kaupa það svona sumarkjóla svona styttri og líka þannig astari sort þannig að svona cardigan bara það er ekki endilega kjólar heldur bara svona alls konar það er svo sniðugt bara svona einmitt fyrir frí við erum að fara til Mallorca með vinkunum mínum og við erum allar bara, ok, við erum að taka þetta frá allar taka þarna stuttu kjólana við þarfum lús sem ekki svona sumarlegt bara geðvegt og vinkunum þín er ekki eðla vinkunum er bara maður gera útskrest, ég þarf 3 kjóla pels og maður ekki fá hælan líka ég fara you got it geðvegt en ætti þeim eitthvað að fara í eitthvað annað líka þú veist, af því að þið erum nefndir hérna, þú veist, golluna og eitthvað svona sko ég er alltaf að reyna að hugsa svona út í eitthvað nýtt og ég væri alveg mjög til að hafa þú veist, meira svona
við byrjum með sett núna. Já, ok, Svona nice. pils og bóli saman og síðan pelsar yfir veturnar eða veturinn og Það er sniðut. já, og síðan bara já, það er margt Svona á döfinni, já. ég var enda að hugsa svona líka önnu plön og svona þannig að þetta er allt þetta er bara svona hægt og rólega Já, sjá líka hvað fólk vill og já. þetta er Heldur það svona töskuleg, vorum að ræða það? já, Heldur það myndi virka á Íslandi? ég held að myndi alveg virka Já. ég var að skoða það Já, ok, nice. ég var búin að pæla í mjög mikið í senstu 2 mánuði Já. ég er bara að spyrja vinkonum hvað finnst ykkur og svona það er svo flott svona vintage töskur Já. kannski, segjum að það fyrir helgaferð kannski fá svona Louis Vuitton svona duffel bag Einmitt. tekja hana með Já. eða eitthvað svona, þú veist, veski, flott veski með kjólnum þú veist, það er alveg sniðugt Já, mjög sniðut. Já. Þetta er mikið gert í London. Já, Já. mjög mikið. Já. Og fólk er að leigja bara eitthvað Chanel-töskur eða Louis Vuitton, bara svona, Já. bara reitt kvöld. Já. Það er alveg sniðugt. það er mjög sniðugt Já. þetta fara í eitthvað svona viðbör vilt Já, kannski bleika Já. tösku, eitthvað sem já, Já, eitthvað sem einmitt. kaupir ekki, já, einmitt Einmitt. já, ég er að fara að spá ég séðan Já. Já, do it. Skoða Ég held þetta, að sé, og líka sniðut, þú veist, sniðut, kosti inn á þetta með sko að ef að þú kaupir þar vintage, já, þá er þetta ekki einn stýrt ef að skaði skeður, skilur við. Já, Fyrir já. mannskja sem leiður þetta, því ég geti ímyndað mér að þú væri bara með glænýja duffelbag Louis Vuitton, Já, þú væri að leiða út og ég myndi svo svona, já, þú veist, ef eitthvað gerist fyrir hana þá skuldar hérna, ég veit ekki hvað kostar 1.000.000 eða 100, eitthvað, já, eitthvað svoleiðis. eitthvað skilja, Já, þú já. veist, bara þá er maður svona, já, heyrðu, er þetta risk sem I am willing to take, skilur Já, já. en ef þú er keypt hana vintage og hérna og svo eitthvað skaði skilur Já. stólið eða whatever skilur og ég myndi Já. skulda það og þá er þetta samt ekki að mikið högg fyrir mig. nei, einmitt En Já. vintage-töskunar er yfirleitt aðeins viðkvæmari samt. Já, satt. Já, það er líka. Ég er svona búin að vera að gera smá svona research með bara tösku líka hvernig er svona að þrýfa svona, til að viðhalda þér líka bara skoða það og skilmála og svona allt bara Banna að vera með opna varaliti. Já. passa kannski inni svona og, Ekki tröðvín. Já. já, já, Passa til tökkjara börn. Já. Þú veist bara. já, En þú veist, ég meina, eins og Embla mín, hún hafði, þú veist, að varlita heila pratatösku og ég meina, það náðist allt úr. já, En, já, þú veist, pældi ég að vera með henni í leifu, ég er bara, já, takk. Shit, já, Já, hana. já, Gott við erum bara með skilum að passa börn, passa hérna. Já, já. Þarftu að vera ballus. Já, einmitt. Nei, það er mjög fyndi. En ok, Já. það er spennandi, það er ógeðslega gaman að fylgjast með, þú veist, hvað kemur og Já, já, hérna. töskur er svona mjög spennt fyrir frá því ég sjálf svona, ég myndi vilja lega tösku ég hugsa svona að þetta verið helgaferð Já. kannski vilt vera eitthvað svona cute Já, frá YSL tösku, bara hafa það er alveg geðveikt. ógeðslega góð Já, punktur, já, já. ég myndi alveg vilja líka, sko. já, Geðveikt. einmitt En hérna, þegar þú ert að finna kjóla og svona, þú veist, ertu þá bara aðalega að fylgja, þú veist, svona, ertu að skoða hvað aðra leigur eru að gera, bara Pinterest, ég skoða TikTok? bara mest bara TikTok Já. Pinterest Já. svo Pinterest er mest, ég er bara í all kvöld bara að skoða, Já. skrolla bara að sjá hvað er flott og já, og síðan er ég, þú veist, með svona nokkra vefsir sem ég er alltaf að fylgjast með fyrir að fá svona new collection eins og With Harper Lou með bara allir kjóli sem við komum út með bara geggjaðir Já. ég er bara leið á new collection, ég er bara vöknuð kl. 7 bara að kaupa allt Oh my God. þannig að selst ekki Já. Það er krúslega, hljómar Já. svo skemmtilega. já, Svo gaman. Það er svona feeding Vakna á the morgnana- shopaholic. Já, skilur. já. einmitt ég er að tala í kæris með hann bara þú veist, þá kaupir svo mikið ég bara, nei, þetta er fyrir kjólalega Já, ég er it's bara, a business. já, Já. þú veist, I have to, skilur, Já. it's for the girls Já, þú getur ekki skamma mig lengur, kæri. nei, ég bara, þessi, hann er smá 50 skall, það er alltaf læg bara Ekki neitt. Já. Ég er bara að fara að segja þetta við Gunnar, bara ég byrja að vinna á kjólalegu. Já. It's for a business. bara töskunar, já, ég veit ég verða að kaupa þessa tösku Og svo bara, hvað átt hún? Nei, hún er leigu. já, Ég bleið, sko. ég veit, já Já, það er ekki gott, sko. já, En hérna, við spurðum Já. Tebóðsbestis. ok Spurninga til þín. Sjá, kannski eru búin að svara hellinga spurningunum. Já, oft svona þegar chati leiðist áfram, þá Já. bara hefur opnum það. Herðu, hvað vildi þið vita, kæri vinir? Dóldið. Mikið af þessum við erum búin að svara. Já, takk. Já, veist, bara
spurningin sem maður tekur eftir að kemur mjög mikið allan í byrjun bara hvað fékk þið til þess að byrja þetta? Já, það var bara, ég sá þetta út í útlöndum, bara allstar, sérstaklega í London, svona ég var skoðað í Selfridges, þetta var 2019, við fórum með vinkonum minni, ég bara, bara þetta er svo ógeðslega smart, og þá talaði ég við henni, og ég bara byrjaði á Íslandi, og vinkonum bara, já, þú veist, það geggja hugmynd, og það var svona, ég gerði ekki neitt, byrjaði í skóla, svona, ég var ennþá alveg mjög ung, ég held ég var bara, þú veist, í 10. bekk eitthvað. Já, ég var alveg mjög ung. Geggja, komið með svona frumkvöðulega, þú veist, hugsununa þarna. Já, og ég vildi aðlega stofna bara fatalínu, en ég var alltaf svona einbyggð mér á því, og síðan bara, þú veist, var ég bara, tók pásu alveg einhvern veginn, og síðan var ég bara rétt hana eftir COVID, þá var ég byrja bara strax. Og ég var fyrst bara, það er svona 1 milljón til að geta fjárfest í kjóla og keypt svona, og síðan var ég bara, þú veist, hvað er ég að gera? Bara byrja bara lítið og bara stækka. Já, það er miklu betra. Það er svo sniðið líka að byrja skims. Það er ekki eitthvað bilaslega dýrt, en það er sjúklega vinsælt. Já, mjög vinsælt og svona, já, núna held ég, núna er komið fullt af leigum. Ég skoða það. Það er bara geggja, gott að úrval fyrir stelpur. Alltaf komið samkeppni. Það er bara gott, svona keep me on my toes. Já, og það er alveg pláss fyrir alla, skiljum. Já, algjörlega. Þú potlendi því að meginparturinn af öllu þínum stokk sé í útleigu, skilja. Já, þessu seinustu að var útskriftir núna. Svona grunnskóla, það bara allt úti og bara mömmur að senda samdægurs. Það bara kjól. Ég bara ekkert mál, sendi allt sem vil. En, göðvögt. Já. Maður sjá, svo bara svona, einmitt mikið verið að spyrja hvernig velur kjólana? Já. Það er bara, ég skoða bara hvað er vinsælt og ég reynir svona að skoða hvað myndir að vinsælt á Íslandi. Það er svona aðeins að skoða aðalega markaðin kannski. Já, þú veist, ég get ekki verið að kaupa eitthvað svona allt og marga svona sumakjóla. Nei, einmitt. Já, við erum að bæta við fleiri svona stuttakjóla. Já, það er svona það geta alveg virka líka í vetur fyrir svona afmæli. Já, ég er eitthvað afmæli eða bara svona fyrir djammið, þú veist, það er ekki bara svona síðir en ekki bara svona fancy, já, meira bara svona, ok, bara fyrir helgina. Bara svona it girl dresses. Já. Ég syns að ég var með stuttan út í New York og bara, þú veist, yfirleitt einmitt velum maður sér alltaf síða þegar maður er að fara eitthvað fínt og þannig að það var bara geggjað. Þannig að ég verið til yfir ofta stuttum. Já, hann að gulldaði, hann geggjaðis. Já, þá var myndið að panta 9 þannig. Já. Og líka, ég fekk sko, ég sett ykkur að mynda mér á Birtu og ég var alltaf að fá bara geggjar kjólunar Birtu til mín, ég var bara Hver eru vinsælustu kjólarnir? Það myndi ég segja eru With Harper Lou kjólarnir. Alveg þeir Pink Safari kjóli. Hann bara crazy. Ég bara panta 9. Jú. Hann ég bara panta fleiri og fleiri. Og líka, já, bara allir með blómin eru bara mjög vinsælir. Svo flottir, sko. Þetta er líka rosalega, maður heldur það ekki þegar maður sér þetta á myndum. Þetta er svo þykkt efni. Þetta er líka gæði. Já, algjörlega. Það er svona smokkur. Já. Ángríns. Já, það er líka ekki verið neitt topp en eitt. Þetta bara stiður allt, sko, bara geðveikt. Ég hef verið svona kjóli, ég var bara með aldrei bara að vel á æfum. Já. Hvað, I'm snatched. Já, andjóks. Þeir og líka frá Effie Cats. Svona svartir og svona bleikur svona í hálsinn, opin í bakið rauðan bleikan. Þeir eru Já, ég var að vita hvort talum. Já, þeir eru bara númer 2, sko. Ok. Það myndi ekki halda, þeir eru svo svona simpul. Já, en það er oft bara sem maður vill, skilur maður bara simpul fallegan fínan kjól sem maður getur svo bara dressa þess upp sjálfur. Já, einmitt. Svo er að maður svartur eða bleikur. Við erum með bleikur og rauður líka. Það er svona frekar neðarlega held ég. Ekki þessi? Jú, þessi. Já. Við erum líka svona það er líka svona klassískur. Já, hann líka til svona bubblegum pink. Cute. Já, mjög flottir. Ok, þessi góð, má koma að máta með make-up? Já, það má, en helst ekki. En þú veist, auðvitað að passa hvernig þú ferði í það og allt. Ertu ekki með svona póka á hausinn? Ég er ekki með henni. Þú verður að fá það. Það er svona döstubæk sem maður færi prata á henni og það er alltaf að setja svona hausin. Já, ég þarf að gera. Það er ekki aðeins betra system með mátunar. Já. Það stundur verið svona bara pakkað og maður sér ekki allt svona hvað fer inn og út en þú veist, maður fer líka oft bara í búðir
alltaf þegar þú tekur bara hvítan ból, bara það bara make. Já, alltaf, já, einmitt. Þetta bara svona universal regla í stelpum, bara ekki fara að máta með make-up. Eða hafa pókana inn og bara please put this over your head. Já. Þetta svona high-end búðum þá verður að setja pókana í. Já. Það svo humbling, sko. Já. Gæð fínt hár með kampaðum sitt, svona pókir í sig. Ég gerir þetta svona heima þegar bara ég er að fara í, þú veist, hvítan þröngan ból, skilur ég búin að mála mig. Ég hendi bara fucking bónuspókið Já, það er mest. Bara, I don't care. Það mjög snið. Ég er ekki að fara að skemma átfittum bara þegar ég mála það undan. Nei, einmitt. Bara ég myndi vera duglega að fatta þetta. Já. Bara byrja að tróða bara hvað ég að gera. Hvað ég að gera. Þeir eru líka bara framan á bólinn, sko. Já. Skildi ég, sko. Það er svo leiðilegt. Þessi spurning er góð. Hver er skrýtnasti viðburður sem kjóll frá kjólalegu hefur mætt á? Þetta er skæðileg spurning. Vá. Guð. Þú náttúrulega kannski veist ekki alltaf hvað Ég veit ekki alltaf. Nei. Ekki skrýtnasti. Nei, ég veit ekki hvað fara, sko. Kannski eitthvað svona djammið eitthvað, ég veit það ekki, sko. Alls konar. Svo eitthvað myndbandi eitthvað tímann eitthvað stelpið bara eitthvað á borði í kjólnum. En Þeir eru bara að upplifa mikið þessi kjólar. Já, einmitt. En þú veist, það er engin eitthvað svona, heyrðu mig, við fá hann að lána fyrir kistulagningu. Já, nei, guð. Hældu? Þau eru alltaf ekki að fín í kistunni. Já, ertu að tala fyrir fólkið? Já, nei, ég veit það ekki, sko. Svo klæða úr, ég held þessi grafin í gjökkhólum sinum, sko. Nei. Jú, örugglega, Já, 100%, jú. Ég held Skrítið að taka þig úr Ok, búið. Það verður að leia kjólinn. Já. Nei, ég veit það ekki. Já. Ok, bara smá glens. Hvað getur maður fengið kjól lengi í leigu? Það er vanlega 1 dagur. Þannig að þú getur sótt hann kvöldi fyrir eða samdagurs og skila bara næsta dag. En þú getur fengið hann lengi? Já, þú getur fengið hann lengi. Það er hægt að bóka hann heima sínu í 2 daga. En ef þú vilt hafa hann lengur þá getur bara senda á okkur skilaboð. Þannig að ég borga fyrir einhvern einasta dag. Það er svolítið dýrt. Já, þannig að það er hægt að fara viðræði við ykkur bara fón í 10 daga. Já, þá er bara sérstakt verð. Þannig að sé ekki því ég var að borga alla daga eitthvað. Er hægt að kaupa kjólana sem þið leiði út? Já, sko núna við erum búin að stofna svona kjólalega outlet á Instagram. Sniðu. Þannig að þá bara kjólan sem er ekki lengur til leiðu hjá okkur eða við erum bara viljum fá nýja kjóla þá setjum við bara hérna inn á kjólalega outlet og þar geta stelpur bara versla kjólana á sanngjöndum verði. Bara fyrir ódýrt og já, svona mjög næs. Hvað er snið? Já, af því annars erum við stundum er kannski líka bara eitthvað pínlítið blettur og við getum ekki leikt hann út aftur en þá bara getum við selt hann fyrir bara miklu ódýrara. Þannig nákvæmlega. En það er næs. Er hægt að panta út á land hjá ykkur? Það er ekki hægt, við sendum ekki út á land en ef þú kemst að sækja og skila þá er það hægt. En við erum að hugsa núna að byrja eitthvað, ég veit ekki hvort að droppa eitthvað að senda út á land. Það er mjög sniðut. Það er mjög marga frá Akureyri. Já. Það er bara út all land bara sem vilja leiga. Það er svolítið leiðilegt bara, nei, það er ekki hægt. Já. Þannig að við erum svona ennþá alltaf fyrir næsta vetur, svona árshátíðar og svona, þá vil ég byrja með eitthvað. Það er system í kringum þetta. Það getur klálaður og fengið hérna fengið dropp með þetta, sko. Já. Maður sjá, hvað ég var með fyrir aðspurningu hérna. Eru þið eitthvað að fá Odd Muse tónleika, Odd Muse kjóla til ykkar? Já. Er það? Já, ég var að skoða. Ó, gaman. En ég er bara að fara bara í búðina í London. Já. Ég held að það er meira sniðugt. Já, ég held það. Ég er svona alltaf að panta á netinu en ég var svona, bara að sjá þetta. Já, og skoða svona. En já, þeir eru svona geggja og stutta kjóla og svona. Já, það er mjög cute. Það eru mjög cute þessi kjólar. Maður sjá, koma kjólar alltaf góðir tilbaka? Nei, ekki alltaf. Nei. En oftast, stelpur er mjög duglega að skila mjög, þú veist, tip-top skiljur ég alltaf. En þú veist, þegar kemur fyrir þá bara fara í hreinsun og ef það, þú veist, næst ekki úr þá bara fyrir við þetta skilmálum okkar. Já. En það gerist ekki oft, sem betur fyrr.
Það gott. Já, það mjög gott. Já, það stressandi, sko. Það alveg stress, sko, þegar ég svona opna pókan aftur og ég svona, ok, þessi góður. Já, sérstaklega með svona viðkvæma kjóla. Við vorum með hana Astra Resort kjólinn, svona gulur. Já. Svona síðan með tvo þannig. Oh my god. Það var leiðilegt, það bara... Skemmtist þeir? Já, bara eftir eina leigu. En þeir eru svo viðkvæmir. Já. Þú veist það þetta er svona prjóna-is. Já, þú veist það bara kemur strax eitthvað út. Já. Þannig bara svona, það var svona eiginlega ekki hægt. Nei. Og seldu þau þá bara? Já. Já. Alltaf langaði henni kjól. Já, ég líka keypti mig bara þegar var, ég held að var eitthvað 34.000. Og síðan ætla ég að kaupa hinn, að því ég þú veist, hann er vinsæll, margir vilja hann. Ég ætla að kaupa hann í stærð smó líka, og þá bara 48.000 eitthvað, 43.000. Og ég bara, wow. Úps. Já. Æ. En ég held ég selda fyrir eitthvað miklu minna, sko. Já, vel Það er bara bargain fyrir Kjólulega outlet. Já, kjólulega outlet. Já, fullt að kjólum þar. Hérna, eins og segir, ég fatt ekki hvernig maður sendir kjólana tilbaka. Please hjálp. Já, senda tilbaka. Sko, fær alltaf bara SMS og þá kemur fram bara hvað þú sækir og hvað þú skilar. Og annarkvort bara tökum við móti þegar þú skilar eða við erum með póstkassa. Við erum eftir að fá svona almennilegan póstkassa en hann er svona tímabundi og þá bara getur skilað þar bara þegar ykkur hendar. Þannig sé ekki eitthvað x. Við segjum bara fyrir 3:00 vanlega og þá bara setjum við bara þar og bara komið. Nice. Það er svona auðvelt það sé ekki verið eitthvað eftir við eitthvað, já, bara setja hann bara í póstkassan og það var bara komið. Já, akkurat. Þannig það var ekki bara, hann fullur eftir úrskriftahelgina þessi póstkassi. Jú, ég var heima þá. Já, bara ég kem niður. Tek allt. Geggjað. Ég held að þetta sé svo flest allar spurningar bara eitthvað sem þú hefur svarað yfir chati, sko. Bara hérna, fólk að spyrja hvar þú kaupir það, meintilega bara bara netinu, sko, bara allt. Bara líka stelpur sem senda, sem ég kjóla hana. Já, þú má bara senda þér bara eitthvað, langar ykkur ekki að taka inn þennan kjól? Já. Það er mjög við erum að gera það, ég fylgist alltaf með hver að selja og svona allt þannig að það er næs. Geðveikt. Það er mjög sniðugt. Eða þú varst með drauma kjól í huga og þú varst bara, nei, veistu, ég tíma ekki, bara pröfa að senda á þig. Já, langar ykkur kannski að taka þennan inn? Já, einmitt, það er ég er alltaf opin til að fá eitthvað svona inspo. Inspo. Bara, hei, þessi er geggjar, þú veist, ég marga vinkonir sem senda á mig bara, ok, ég má ekki með þessa, hvað finnst þér? Og þess að fara geggja. Ég bara, sendi bara meira. Já, það er erfitt, þegar ein svona, skoða, ég bara svona, það er ekkert svona, einmitt, og veist ekki hvað er líka catch everybody else's eyes. Já, kannski með þinn smekk, einmitt. Svona mismunandi álit og svona. Verður að vera þannig. Svo þetta sé eitthvað sem allir geta fundið sér, sinn stíl. Einmitt. En þetta er óslega flott sér og við erum allan mjög ánægðir viðskiptavinir. Já, bara gaman að hafa ykkur, sko. Og bara óslega gaman að fá, þú veist, chatta við um þetta, þetta er klárlega framtíðin í þessu, skilur að sustainable. Já, og alltaf óslega duglega að endurselja fötin sín og kaupa þrift og kaupa úr, þú veist, búðum eins og hringingkjarn, ekstra loppana og öll þessu, skilur, fólk er óslega duglega að versla sér föt, þú veist, sem hafa verið Já, þetta er líka ekki eins mikið tabú núna að vera bara í leiðum kjól eins og það var kannski. Nei, einmitt. Það var alltaf svona asnalegt að vera í ykkur gömlu eða leigðu eða eitthvað þannig. Já. Núna er það bara væntalega að gera. Já, einmitt. Við líka reynum að velja svona fatamerki sem eru svona ekki hraðatísku vörumerki, þú veist. Það er svona aðalega sem veljum bara eins og With Harper Lou, það er svona sustainable, líka Arsina Ori sem voru að panta núna nýja kjóla frá Ástralíu, allt bara svona sérsaumaðir, bara geðveikt, bara svona supporta, þú veist, unga stelpur sem vil líka gera sauma kjóla og þannig að þessi nýja svona bleiki því ég sá hann, við erum að fá fleiri þannig. Geðveikt. Þannig að það er líka svo gaman, þú veist, að því að maður nefnir kannski ekki að leigja kjól sem kostaði þig 2 skall á kannski 15 einmitt fast fashion dæmi, maður vill fá svona gæða flotta kjóla annars kaupir þetta bara líka fólk kannski veit ekki hvað er í tísku kemur til þín og sér og bara þetta er flott það fær svona ég veit ég er í flottum kjól að þið kjólega er með þessu kjóla við reynum að vera svona mjög bara allir kjólinni þurfa að vera svona wow það er útskæmlegt það er mikið girly pop mikið okkar vært bara elsku það bara dyrka þetta og þú veist, mér finnst bara ég er bara svo ánægð að þetta sé kúltúrinn sem við erum komin út í að þú veist, þetta sé bara
bara að því að við gerum þetta allar, við kaupum okkur kjóla, við lánum öllum vinkunum okkar, að við getum ekki bara haft stað sem við allar getum notað bara að því að við erum allar misjafnar, við erum allar mismunandi, við lítum allar öðruvís út í öllum þessum kjólum, þannig að bara geðveikt. Já. Þannig að við segjum bara ógeðslega vel gert. Já, takk fyrir það. Og bara takk fyrir að koma að spjalla. Já, bara takk fyrir að hafa mig, ógeðslega gaman og takk fyrir gjöfina. Ég er spennt að prófa. Já, og við erum bara ógeðslega spennt að fara að velja okkur eitthvað cute kjóla fyrir næstu viðburði og svona. Já, bara endilega komum við. Já. Þannig að við segjum bara takk og gaman að sjá þig.